Nyob zoo tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav tuaj tham ib zaj hais tias taug kev khaws taws qhuav yos hluas nkauj tau ua lawv poj niam paum dawb dawb. Zaj no mas yog kawj khwb nyob rau ntawm peb ib tug tij laug lub neej thaum tseem hluas, los yog ntu peb tseem hluas hluas me ntsis ntawd, tseem tab tom ua hluas nraug. Aib no mas nws yog peb cov tij laug, nws lub npe hu ua Pob Tsuas no. Yeej yog peb phaum hluas nraug ua ke thiab xwb ntag, tiam sis mas nws ho yog ib nyuag ua tij zog lawm xwb. Zaj no kuv yuav muab tham lus ua paj paws me ntsis thiab xwb, yeej zoo zoo mloog kawg thiab, tiam sis mas kuv los ni kuv tsis tshua txawj tham pes tsawg thiab ces muab tham lus ua paj paws rau sawv daws mloog ua si xwb. Es yog leej twg ho tau hnov lawm no los ho thov txhob xav li cas, ho pab nyem tiv tam rau kuv thiab, pab nyem lub nyiaj tswb thiab, tej zaum kuv muaj tej yam dab tsi zoo no los kuv ho thiaj nquag nquag muab coj los tham thiab. Kuv ho thiaj li tsis txaj muag tso kuv daim niag duab zoo zoo nraug thiab. Kuv channel no yeej tsis tau tso duab, vim yog txaj txaj muag tso duab thiab, rau qhov tsis tau muaj neeg tiv tam, twb muaj ob nyuag leej tiv tam lawm los tseem thim rov qab lawm thiab ces ua rau kuv haj yam txaj muag tso duab li thiab, haj yam txaj muag hais lus thiab. Es yog nej hnov lawm no ces nej txhob xav li cas, nej ho pab nyem tiv tam rau kuv thiab. Es ho tsis txaj muag thaum twg ho nej nyem tiv tam ob peb leeg lawm tsis tshua txaj muag lawm no ces kuv li ho muab kuv daim niag duab zoo nraug coj los tso rau thiab. Ho muaj tej yam dab tsi es ho zoo tham pem lauj no los kuv ho thiaj nquag nquag los tham pem rau kom peb lub neej hluas thiaj li ho rov qab hluas hluas tuaj. Es zaj no ces yog thaum uas peb niag tij laug Pob Tsuas ntawd na nws tseem hluas yom. Nws mas kuj yog hom niag neeg uas kav tes kav taw loj, siab ntshua, niag cev pluav tsawv, tiam sis nws siab ntshua, tiam sis ntsej muag kuj tsis tshua zoo nkauj, tsis tshua zoo nraug no ces hluas nkauj tsis tshua nyiam pes tsawg thiab no na. Tiam sis ho muaj tus hluas nkauj no no mas nws kuj ho nyob rau tim lub zos deb tsawv li lawm, mus ko taw li thaj tsam li 40 50 nas this thiaj txog lawv lub zos thiab. Tiam sis mas peb niag zej zos nyob deb deb tiam sis zej zog tsawg tsawg ces nquag nquag mus tham hluas nkauj rau cov zej cov zos nyob tsis deb, ib ceeb tsam tsis deb tsis ze ntawm yus lub zej lub zos thiab. Ho zoo li peb teb chaws los tham hluas nkauj kuj tham yooj yooj yim, ib txwv niam txiv kuj coj li ntawd los ces kuj tham yooj yooj yim xwb. Tos cov hluas ho nquag nquag mus tham hluas nkauj hmo ntuj no los peb teb chaws mas mus tham hluas nkauj ces yog tias koj lam tab neeg mus nrog hluas nkauj tham hauv vaj hauv tsev li uas nyob rau hauv nroog no ces txhaum niam txhaum txiv thiab os, niam txiv cem heev na. Tiam sis yog koj tos lawv pw, qhov cub tuag kiag lawm no ces lawv txawm tsaug zog thiab tsis tsaug no los koj mus qhib qhov rooj nrog hluas nkauj tham hauv txaj no ces lawv kuj tsis tham dab tsi lawm. Ntu no los tau khaub thuas tsawv thiab, ua siab ntev na. Ces peb tej niag vaj tse ntawd los nyob rau toj siab ces tseem phem phem thiab xwb. Xov nruab lauj, yog nws xov txiag lauj tej xwb los nws khi ncau lauj, khi hlua lauj no xwb ces cov niag qhov rooj los kuj neeg tseem tsawg thiab kuj tsis tau muaj tub sab thiab. Ces tsuas yog ntshai qaib ntshai dev ntshai npua los hauv tsev xwb, ho tib neeg ces yeej tsis tau txawj tub sab thiab ces tej nyuag qhov rooj ces khi hlua me ntsis, ua nyuag liaj rooj ntoo me ntsis lauj no xwb ces koj xuas tag pas mus tshum liaj rooj lauj. Los koj muab txoj hlua tig tig no los ces yus daws pob caus hlua no xwb ces koj nkag tau mus hauv tsev lawm. Ces cov laus txawm hnov los cov laus hais tias, leej twg los tsev no ces kaw qhov rooj os, me ntsis aub los noj qhauv npua na, no xwb ces tas los ntawd li lawm. Ces koj yeej nkag tau mus nrog hluas nkauj pw hauv txaj, tham hauv txaj li. Tiam sis yog tias koj mus txog hauv txaj no ces yog tus hluas nkauj twg, yog nws mloog yus tham ho kuj tham haum siab zoo thiab no ces nws tsom tsom teeb rau yus ho zoo nraug tsawv thiab no ces cia li pw li xwb na. Nws kam yus pw ces nrog nws pw ib hmo tag kis ces yuav kaj ntug no ces kav tsij sawv los ua ntej thaum cov laus yuav sawv thiab ntawd lawm xwb no na. Yog cov laus pom no ces cov laus hais tias cem thiab tias muaj muaj plhu li, ua cas yuav tsis txuag txij laus plhu li thiab ntag na. Ces peb teb chaws mus tham hluas nkauj yooj yim li ntawd xwb na. Ces tus tij laug uas Pob Tsuas no no mas tus hluas nkauj ntawd mas thaum ua hluas nkauj nyob mas nws kuj mus tau mus tham zaum nyuam puav thiab, tiam sis mas nws tsis zoo nraug ces tus hluas nkauj ntawd tsis nyiam tas thiab no na. Ces nyob los ces tus hluas nkauj ntawd mus yuav txiv lawm, mus yuav txiv rau ib lub zos lawm. Ces niag ntawd tij laug no los nws kuj tsis zoo nraug thiab ces nws tsis muaj tus hluas nkauj twg kam yuav thiab ces nws tseem ua nraug laus tsawv nyob no ces muaj ib hmo ntawd ces kuj twb yog lub caij ntuj no tsawv lawm, ho tus hluas nkauj no los nws twb mus yuav txiv tau ntev, twb tau muaj tsib rau lub hlis yuav ib tog xyoo no thiab, tiam sis kuj tseem tsis tau muaj me nyuam thiab no ces hmo ntawd ces xyov yog hmoov zoo los yog hmoov phem thiab ces yog tij laug Pob Tsuas no ces mus yos hluas nkauj lawv lub zos ntawd ces txog qhov twg los hluas nraug twb nrog hluas nkauj pw tag lawm, mus xauj txog qhov twg los hluas nkauj twb muaj hluas nraug nrog pw tas lawm no ces yawg thiaj xauj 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 los txog, yog yos los txog rau yim ntawd ces yim ntawd los lawv kuj muaj ib tug muam uas tiav kiag hluas nkauj nyob hauv tsev thiab. Ces xauj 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 no, dawb dawb qhov tsev tsom tsom teeb xauj xauj no ces kuj ho tsis tau muaj hluas nraug nrog pw ces twb tag hmo lawm thiab lauj, no no lawm thiab ces yawg thiaj li ho qhib qhov rooj, qhib tau qhov rooj mus ces mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham ces hluas nkauj muab teeb los tsom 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 ces hluas nkauj tsis pub yawg pw tiam sis mas yawg tsis tshua zoo nraug ces tsis pub yawg pw. Tiam sis mas yawg tias thov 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 tias twb no no thiab tag hmo lawm, ces thov yawg pw tso, nrog nws pw tso, tag kis kaj ntug ces nws mam los nws xwb. Thov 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 ces tus hluas nkauj ntawd los siab kuj zoo thiab ces kuj tias li ces no no ces pw los pw. Tiam sis txhob kov tus hluas nkauj, txhob ua li cas rau tus hluas nkauj, yog tias tseem kov tus hluas nkauj, pw tus hluas nkauj ua li cas ces tus hluas nkauj muab laij tawm khiav, tsis pub pw thiab no ces yawg thiaj no no thiab ces yawg thiaj tias ua li pw, mas tsis kov tus hluas nkauj no ces thiaj li tau nrog tus hluas nkauj ntawd pw, thaiv tus hluas nkauj ntawd nraub qaum. Ces raug ib nyuag tsig zog tsim los xwb cas ua qaib qua nroo ntws ho txawm siv rauv taws tom qhov txos cig ntsaj thuav lawm ntag. Ces yawg xav zoj ub zaum no tws kev lauj. No ces yawg tawm zuag zog yawg lub nyuag teeb nyem ces yawg thiaj li tawm plaws los rau ntawm qhov rooj ces nyaj maj mam nyas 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 los xauj nram qhov rooj tag cas tseem khi hlua thiab tsis tau qhib. Tiam sis niam thiab txiv thiab nws tus nus tsis tau sawv li, ntsia kiag tom qab qhov txos no cas yog tib tug nyab zaum tom qab qhov txos xwb, rauv taws cig cig ntawd. Ces tus nyab ntawd los ua li hais ntawd thaum hluas yeej khaws sib paub me ntsis los thiab ces yawg sawv tsees los tawm plaws ntawm rooj txag ces thiaj li, cas peb Hmoob toj siab los cas hnav tib lub taug ris Hmoob xwb ces tsis yog ris Hmoob lees, Hmoob ntsuab Hmoob dub thiab ho tib lub taug ris Hmoob dawb ceg loj loj ho hlwm me me xwb ces yawg kwv tseem sawv tsees tav toj zav tsis nyo hau li thiab. Ces tij laug no los yeej zoo kwv, muaj zoo kwv kawg thiab, yog hom niag uas luaj nkaus pob kws thaib daj es ntev ntev ib niag dos ntawd ntag, tog hauv paus muaj ntsis loj ho tog niag ntsis muaj ntsis hlwv ib yam cov niag pob kws daj thaib ntawd ntag lauj. Tiam sis mas niag ntsej muag ho tsis tshua zoo nraug no xwb, dub tawv tsawv no xwb ces yawg xav xav ob tws kev lawm tsam ib ntsis cov laus ho sawv los thiab ces tod yog tus nyab xwb ces yawg ua siab hla hlo los ntawm tus nyab xub ntiag los mus cas yawg kwv ces yeej tsis nyo hau li ces tib rab tav nqav lees uas lub nyuag ris Hmoob dawb mas chom cees los mus xwb ces Yawm nyab ntawd ntsia zoj saib yog yawg thiab xwb, yawg sib paub thaum hluas thiab me ntsis thiab, yeej tsis tau hluas nkauj hluas nraug zoo thiab tiam sis sib paub me ntsis lawm thiab ces ua cas hmo ntawd los yawg nrog hluas nkauj pw los hluas nkauj lam hais tias kom yawg pw xwb ho txhob kov hluas nkauj no ces yawg tsis tau ua li cas thiab ces pw ib hmos ces yawm kwv ces tsis zoo siab li ces yawm kwv ces tsa taub hau nqug nrhiav chaw noj xwb ces ua li cas tsis tau ces yawg hla hlo los mus ntawm tus nyab ploj ntawm tim qhov rooj txuas xwb ces peb nyob teb chaws npab noj mas rauv taws hauv tsev tab sis mas pom kev tiam sis mas nraum mus kaus ces kuj tseem tsaus ntuj thiab tseem ntxov ces tsis muaj teeb taws ces tsaus ntuj ces tus nyab ntawd ntsia ntsoov ces yawm kwv taub hau ncaj qha xwb ces yawm nyab ntawd los ntshe hmo ntawd yawm tub hauv tsev ntawd ua tsis tau hauj lwm rau thiab los xyov yog li cas ces yawg hla tib ruam ploj ntais tim qhov rooj ces yawg nyuam qhuav xav zoj tias txog qhov tsaus ntuj lauj mam zog no xwb cas txawm siv muaj tus tho nkaus yawg nraub qaum tib rub rov qab ces yawg mas tshee li tshee, xyov yog leej twg ua cas tib rub yawg tig hlo rov qab ces siv muab yawg kwv ntsiab nkaus loj zog yawg kwv tuav rawv ntag. Yawg ntshai li ntshai xwb tsis paub tias yog yuav ua cas ces tus nyab ntawd cia li khoov ntshis los hais rau yawg tias txhob ntshai, kuv yeej nyiam koj puag thaum ub los lawm, puag thaum tsis tau yuav txiv los lawm, tiam sis koj pheej tsis tuaj tham kuv thiab xwb no ces yawg mam ua ib nyuag siab ib nyuag loj zog ces nres nrheev tsis paub ua li cas ces yawm nyab yeej tsis tso yawg, yawm kwv tseg li thiab ces xav zoj ua tsis tau li cas, yawg thiaj li tam tseeb, yawm kwv los taub hau yeej tsis pau li thiab ces yawg thiaj li muab nias nkaus ntawm ncej tse, peb cov Hmoob toj siab los hnav lub niag ris Hmoob ces ceg loj li loj xwb ces yawg thiaj li loj zog ceg ris nrad tuaj mus ces yawg thiaj li xuas kiag nias yev cas txawm siv ntaug lees ces npaum nkaus li npau npleev npaum nkaus li uas tsoo tag nrho ib lub niag qe coj los pleev tag nrho rau hauv, twb nkaus ntawm ncej tse ces xa tib teg ua ncej tse mas dheg daws cuag khi twm rau ntawm ncej tse, twm xuas kub tshiav ncej tse thiab. Tiav hlo hauj lwm ntawd ces yawg ces ceg ris poob nthav ces tiaj ntees los tsis saib qab li ub. Ces zaum no mas xyov yog hmoov zoo los hmoov phem li cas ho tau li ntawd ces yawg ncaj qha los ces los txog puag tom kev no ces mam li los sib ntsib, tom kev no sawv daws kaj ntug nyob ces sawv daws mam los sib ntsib, los tsev mas los sib ntsib ces yawg mas tseem txog siav li txog siav xwb, nug tias yog ua li cas yawg mam li piav hauv paus hauv ntsis. Tus luag li cas los muaj, tus ntshai los kuj muaj, tsam ib tsam lawv ho taug qab tuaj los kuj muaj ho. Tus ho luag twb mus tsis ncaj kev tag nrho tseem mus poob qab ke thiab los muaj. Zaj no ces yog tshwm sim rau ntawm peb yog tij laug mus ua pob tsuas no tiag tiag li na, lub neej tseem hluas, tshwm sim rau ntawd. Peb cov no los yeej qhov muag pom ntsoov, tiam sis mas ua cas muaj tej zaj no los tshwm sim tau li no thiab, mas xyov yog hmoov zoo los hmoov phem. Kuv los nws tsis txawj tham thiab ces lam muab tham ua lus paj paws li no coj los tso rau no, tus twg ho mloog ncaj no los ho xav mloog no los ho mloog me ntsis rau ntawd, ho ua kam nplees cai rau kom kuv tus tham tham kev hluas no los kuj ho hluas thiab. Thov nej mloog tag lawm no los nej thov kom nej rov qab hluas hluas li yav puag thaum nej tseem hluas thiab. Hais ib los li no ntxiv, yus saib tus cees lawm mas peb txiv neej Hmoob mas sib ceg tom tej ntawd mas pheej yog cem tias koj qau loj kuv qau loj no mas yog lo lus no mas txhob chim na, txhob chim os. Muaj tus cia siab yog muaj tus hnov muaj tus cia siab thiab os. Ho yog cem tias koj qau me no mas kuv qau me no mas koj qau me no mas thiaj li kho tu siab na. Ho yog peb cov poj niam no mas, peb cov poj niam Hmoob mas tsis tsim nyog cia mus hnov tej lus no los yog tias tau mus pom tej qho uas ho xyeem qhov muag zoo li ntawd na. Mas niaj hnub no peb cov poj niam Hmoob es pheej mus ua hauj lwm tom hoo nga ne, pheej mus pw hauv phav tom hoo nga lawm na. Ntawd mas Lub caij uas Suav da dej na, es cov txiv neej da dej na, Suav da dej mas Suav tsis da dej li peb neeg Nplog no da es yuav hnav lub niag ris xob da thiab os. Suav da mas Suav hle pov tseg tag nrho mas Suav da xwb na. Mas peb cov hluas nkauj Hmoob los yog cov poj niam Hmoob mus pw hauv phav mas nyiam nyiam mus xauj Suav da dej na. Qhov no mas lawv piav tuam ceeb rau kuv los, mas thiaj pheej muaj cov uas khiav caum Suav mus rau Suav teb los na. Suav mus txog rau Suav teb los ces tus tau zoo los kuj muaj, tus ho mus tau phem los kuj muaj, tus mus poob zoo los kuj muaj, tus mus poob phem los kuj muaj rau Suav teb na. Mas qhov no mas vim tib qho uas pheej tsis tseg txoj kev mus xauj Suav da dej thaum yuav tsaus ntuj ntawd xwb os. Lawj hauj lwm tag nrho los ces Suav da dej ces pheej mus sib tw mus nyiag xauj no. Qhov no mas cov me nyuam tub uas nrog lawv pw hauv phav ua ke ntawd los mus piav qhia rau peb cov nyob tom zej tom zos ntag na. Es muab tham li no tso rau qhov no es sawv daws ho mloog es ho ua kev xav rau sawv daws na. Es nyob zoo txhua leej txhua tus, thov kom sawv daws hluas hluas li puag yav thaum hluas xwb, txhob muaj hnub laus na.